Kanam mite, hoiham, meichang chang khat, melma khat, hoiham kanam mipite lungneo pau te natiu chu, athua bou isei diu ham, mipi hi sei di sah di bei gam ahite. Oi, tuni kho in, eiho, Kukite hi, lamkai ho jouse chunga ilunghang tauvin, hinla imacha ilo thei dih pouvin. Thu themchat kahin sei ding ahi, nam chungchang thu. Chua chun, hoitah in ngai in lang, kei jong thupi deu sei ding kahi jeh chun, kadang hung oh mai thei e. Chua chu ol ol a kahin sei ding ahi. Inampiu semtupna dinga, apoimo tah ahin. Ahile, veleu chun, Sonia Gandhi in, inam sepai ho hi, amat tup ahi, stipend apeh a, amat tup ahi. Amat tup laiya chu Indian government, Manipur government le eiho khel a chu thingnoi mi ho pang ahin. Chu amahon akhum tup chat uva barap semna ice fridge sunga akoi lut u ahile. Chua chu eiho ijao thau ahin, hiche jeh a chu Indian government a dinga jong phata, Manipur government a ding jong phata ahin. Eiho alah a, eiho alah a um ahi jeh uvin, iti ti ding ham. Ilunglhai pouvin, ahi. Hiche jeh a chu aban iti lampi isem diu ham bei a bei. Ahinla, aha, aha, ahi. Hiche lampi chu kahin sei ding ahi jeh chun hoitah in nangai uvin lang. Amasapen a ipi bol ding ham tia ahile. Ithingnoi mi ho hi location chu kei letna lang hiche lang ti akihom soh kei uvin, chua chu amaho lah a hi alen khat khat um soh kei. Hiche alen khat khat um soh kei ho hi, hiche fridge sunga chu ice kisemna langa sot lut diu ahi. Na, ahing laiya chu, ka kampau hi angai ji pon. Iti sei ding ham, tha ding hilou. Ahina pa chu suhmang peh ding. Ol tah a, ahina pa chu suhmang peh ding. Chuteng tah le, amaho alamkai pau noiya ho chun, nampi dei banga na hin toh thei diu ahi. Achu anoiya pa jong chun, achunga pa toh bang banga, nampi dei a na atoh kit lou a jong, ama jong chu hetlut kit ding ahi. Na. Chuteng tah le, mi tamtah in, tua ilamkai ho jeng jong, ho lamkai ho jeng jong asei khat chu. Nam natong hon, nam na phatea toh ding, ho natong hon, ho na phatea toh ding. Ti hi, eiho sunga ache lheh jeng in ahi. Hiche jeh a jong hi sangtah a inam sung u chavei ahi. Achu, tua ho natong kahi, Pathen kangailui, Pathen kangailut jeh a natong kahi ti ho khu, hiche ho khu kou dingin, hiche nam sunga ti chu, thingnoi mi lamkai a khu pansah diu ahi. Anom lou ama le, akeng kap peh ding, nang nam ngailu nahipoi, najong toh kitou phan ti ding. Nam Pathen ngailu kiti chu nam angailut teitei ahi na. Pathen ngailu tia nam ngailu lou kiti chu keng kap ma jong toh tousah ding chu. Bible simin lang, USA lam, mi politician ho kho ve lang, na, MLA, ahilou le, MLA thu jo le, hung ring nan. Hia chu, thingnoi mi lamkai ho, bana chu, amun, amun a lamkai chu, ho lamkai, Reverend kahi, Pastor kahi, pipi na, Doctor kahi ti ho, loi kho pan ngai ahi. Pansah diu ahi, anom lou lou keng kap peh ding ahi. Ni, point ni, ahi, ibol ding u chu. Athumna, MLA ho jong chu. Hiti ho chu hin jo teng le MLA hin tet thei ding ho jong chu. Ichan geiya, a insunga Pathen natong ham. Ichan geiya, akhosunga dinga, ahilou le, agamkai a dinga, Pathen thu toh kikal a na atoh kha am. Ti chan gei phatecha a vetna, keu teng le MLA tet thei ho bou pang ding ahi. Abana, tua, Kuki Inpi iti ho hi. Amin u apoh jou lou ahi. Hilai chu custom neocha khat in sei leng. Kuki Inpi akiti ahile, hetthei diu a chu haosa ahi. Na. Ahin, haosa jahda, ahilou le haosa muda, itam jeh uvin haosa kiti da intin. Inpi akiti teng le upa tina ahi chu. Insunga dinga upa, i upa te, i upa pa tina ahi. Chule Kuki Inpi ahile Kuki sunga dinga a upa pen tina ahi chu. Doctor T. Lunkin hon, Kuki government hi, Kuki Inpi chu ati vang uva dihlou ahi. Inpi min akiphah ahile custom lut intin upa ahi. Kuki sunga dinga upa pen, hiche jong chu dihlou lai ding. Kukite pumpi a dinga a upa u chu koi ham, ama chun Kuki Inpi apoh ding nalai. Na. Ale ta chu amin chu Kuki Inpi, tua Kuki Inpi ho hin atoh diu chu ipi ham tia ahile, tu le tu a KSO, Kuki Student Organization hon atoh u khu Kuki Inpi ho khu amin khelpeh ding chu atoh ding u ahi. Chuteng tah chun KSO kiti ho hi atoh diu va lom, Kuki Student ahina pa, Student Organization ahina pa muna chu hung khel hante atohna ding mun chu ahin toh ding. Nam natong a chu Pastor ho, Reverend ho le thingnoi ho chu na kigom khom uva na atoh ding u. Chule Kuki Inpi in tua atoh nau amin u khu khelpeh ding. Chuteng le atoh nau khu, atoh mun u khu, amaho hin tua high level tabanga, ti sei, thingnoi mi taima na atoh them jiu khu khel han tin, KSO ho natoh pa khu atoh ding, KSO khu kumsuh in tin, a student mun uva chu na. KSO kiti hi minu mipa chunga thanei ding hilou chu. Student ho vetup diu vek. Tua hi minu mipa chunga thaneina lam uva student ho chavei tamtah aum e. Na, thingnoi mi ho dan diuva hinna lam uva, adalhah mang kei pha a student ho atamjo ho chavei te. Khatvei vei le, tia program neocha cha bou ga manpi ni khu kichai ta chu. Avet kol lou u ahi. Teng le tua isei ho chu ahung kum suh suh teng le Kuki student hon atoh ding mun ahin toh diu ahi. Tua kasei chu, a next part, part teng le iti chu fridge sunga ikhum lut diu ham, iti kai lut diu ham ti chu kahin sei ding ahin. Kasei chu dihna sa ahile, like hin bol in lang na. Teng le subscribe hin bolpeh in lang. Aban teng le kimu kit diu ahi. Ahin, hiche chu kamel navetna, ahilou le kathusei dan chu nangai ahile, Bo Jong Mingol neiti ding ahi. Alampi vang chu tu chunga hin success hih jongle, ni one days, nikho khat le. Hiche hi, na, chuteng le chun, tua isei ho, lamkai ho jouse, thingnoi mi lamkai ho jouse chu ahung kikoi tup teng le abonchauva din khat na ahung din, ahung din na thei diu lampi khat aume. Hichu phat kit teng le sei tau hite. Tunia ding hichan hi chai tau hite.